Helo, fy enw I ydi Owain Wyn Evans. A fi di Llunos Lee. Mae amser o flaen sgrin yn golygu unrhyw amser rydych chi'n ei dreulio ar ddyfais gyda sgrin, fel ffôn clyfar, llechen, cyfrifiadur, teledu neu gonsol gemau. Mae dyfeisiau o'r fath yn rhan arferol o fywyd bob dydd plant, ond mae tystiolaeth yn awgrymu y gallan nhw amharu ar bethau fel cwsg, bwyta'n iawn, bod yn gorfforol egniol, a hyd yn oed ar gyrraedd yr ysgol ar amser. Mae'n normal i chi boeni am eich plentyn yn defnyddio gormod ar ddyfeisiau. Felly, mwyn i chi gael tawelwch meddwl, mae'n werth deall amser o flaen sgrin ychydig yn well. Mae amser o flaen sgrin yn cael ei ystyried yn rhywbeth cadarnhaol pan fydd hynny'n golygu gwneud gweithgareddau cynhyrchiol fel darllen neu ymchwil ar gyfer gwaith cartref. A phan mae'n golygu cysylltiadau ystyrlon gan gynnwys anfon negeseuon i ffrindiau a rhannu newyddion ag aelodau o'r teulu. Ond mae amser o flaen sgrin yn cael dylanwad negyddol pan fydd plant yn gweld cynnwys niweidiol, anymunol, a phan fydd hynny'n arwain at sefyllfaoedd sy'n achosi trallod iddyn nhw gyda ffrindiau fel bwlio ar-lein. Yn aml, mae hefyd yn arwain at weithgaredd goddefol, lle mae rhywun yn eistedd am gyfnod hir fel sgrolio drwy ffridiau newyddion yn ddiamcan enghraifft. Mae faint o amser mae rhywun yn ei dreulio o flaen sgrin yn cael effaith fawr hefyd. Gall swyddogaethau chwarae'n awtomatig ar lwyfannau fel YouTube a Netflix, annog pobl i barhau i wylio heb gael saib. Mae'r cyfan yn ymwneud â chael cydbwysedd. Cwestiwn pwysig i chi i ofyn ydy hyn. Ydy amser eich plentyn o flaen sgrin yn arwain at blentyn iachach a hapusach? Os ydy'n ymddangos bod hyn yn cael effaith negyddol, efallai y bydd angen eich help arno. Cadwch lygad am sawl arwydd. Straen, poeni, blinder, aniddigrwydd. Ond ydy cymryd ei ffôn neu ddyfais oddi arno yn unig ddim yn syniad da. Dywedwch yn glir eich bod chi yno i wrando ac i gael gwybod beth sy'n ei boeni. Bydd cael darlun fwy cyflawn yn eich helpu i benderfynu a os gofyn i chi adolygu neu leihau amser o flaen sgrin. Cyflwynwch reolau sylfaenol ar gyfer amser o flaen sgrin yn y cartref. Defnyddiwch gynllun cyfryngau i'r teulu mwyn cael cynllun sy'n addas ar gyfer y teulu cyfan. Cofiwch roi blaenoriaeth i gael noson dda o gwsg hefyd. Bydd hyn yn annog ffiniau iach a thechnoleg. Sefydlwch drefn reolaidd ar gyfer amser gwely. Dewch i gytundeb a'ch plentyn i beidio a defnyddio sgrin am o leia awr cyn mynd i'r gwely. A cheisiwch gadw sgrinau allan o stafelloedd gwely. Fel gyda phopeth arall, byddwch chi'n esiampl dda. Os bydd eich plant yn gweld bod gennych chi arferion iach a chytbwys, bydden nhw'n cael eu hannog i ddilyn eich esiampl. I gael rhagor o wybodaeth am amser o flaen sgrin, ewch i'r parth diogelwch ar-lein ar hwb.